¿Estás cansado de robots aspiradores que prometen mucho y hacen poco? ¿Te suena eso de que friegan pero el suelo queda igual de sucio? ¿O que aspiran pero se quedan a medias porque la batería no da para más? Hoy te voy a contar algo distinto. Mi experiencia real, honesta y sin filtros con el Xiaomi Robot Vacuum S20. No es el más caro, no es el más llamativo, pero es el que mejor me ha funcionado. Y te aseguro que he probado unos cuantos. Cuando empecé a buscar un nuevo robot aspirador, lo tenía clarísimo. No quería uno más que solo aspire y luego tenga que pasar yo la fregona. Quería una solución completa, que me ahorrara tiempo de verdad. El fregado no era un extra para mí, era esencial. También quería que tuviese buena autonomía, porque mi anterior robot, un modelo del ecosistema Xiaomi similar al Dream 9, aunque me duró 4 años, se me quedaba muy corto. Su batería de 2200 mAh no daba para limpiar toda la casa de una sola vez. O aspiraba o fregaba. Pero no ambas. Siempre sentía que algo quedaba pendiente. Y aquí es donde aparece el protagonista de esta historia, el Xiaomi Robot Vacuum S20, un robot aspirador con fregado, que, desde el segundo día de uso, me dejó claro que esto era otra liga. Te lo cuento con números reales. Aspiré una superficie de 36 metros cuadrados en 43 minutos, y luego fregué esa misma zona en modo profesional, con patrón en forma de I, en otros 71 minutos, y al terminar, aún le quedaba un 20% de batería. Brutal, en serio. En modo estándar gasta menos, claro, pero me gusta apretar el sistema para ver de qué es capaz. Pero más allá del tiempo o la autonomía, lo que más me sorprendió fue cómo friega de verdad. No hace eso de arrastrar una mopa casi seca como muchos otros. No. Aquí moja el suelo bien, y lo hace con lógica. Tiene 3 niveles de intensidad de agua, y sinceramente con el nivel 1 o 2 es más que suficiente. Eso significa que no solo ves cómo baja el nivel del depósito, sino que el suelo realmente queda limpio y uniforme. Yo incluso pulverizo un poco de agua con limpiador antes de usarlo para dar aroma, y el resultado es espectacular. Nada que ver con otros modelos que limpian, por decir algo. Tampoco le pidas milagros. Ante las manchas persistentes no tiene nada que hacer. Además, este modelo me encanta porque puedes elegir si quieres aspirar, fregar, hacer ambas cosas a la vez, o simplemente pasar la mopa sin aspirar. Y eso no solo es práctico, también es una maravilla en cuanto a gestión de la batería, porque no necesitas el máximo rendimiento todo el tiempo, solo cuando lo necesitas, y lo hace con una succión potente, hasta en modo silencioso, sin ser molesto. De hecho, cuando activas solo la función de fregado, lo único que oyes es la bomba de agua y el desplazamiento del motor. Perfecto si tienes niños pequeños durmiendo, o simplemente quieres paz. Y no todo es potencia. El sistema de navegación láser es un espectáculo. Lo ves avanzar con ese patrón preciso, sin errores, sin dejar zonas por limpiar. El patrón en zig-zag que hace es más cerrado que otros modelos, así que pasa más veces por el mismo punto, asegurando mejor limpieza. Lo he comprobado comparando los mapas del Xiaomi con el de mi anterior robot. Más líneas, más precisión. Y hablando de mapas, la app de control es súper intuitiva. Desde ahí le digo qué zona limpiar, cuándo hacerlo, qué potencia usar, incluso estando fuera de casa. Ideal si quiero que esté todo limpio cuando vuelvo del trabajo. ¿Y si tienes niños, mascotas o suelos delicados? Te entiendo. En mi caso, entre semana solo aspiro y paso la mopa en seco para eliminar el polvo. Cuando toca fregado, lleno el depósito de agua, activo el modo profesional y listo. Y ojo, porque no estamos hablando de manchas muy complicadas como barro o líquidos secos como ketchup. En esos casos, fregona manual y punto.
Pero para el día a día, el Xiaomi S20 es el mejor mantenimiento que he tenido nunca. He tenido otros robots antes, incluso de marcas premium, como iRobot. Y lo digo sin rodeos. Este Xiaomi me ha dado mejores resultados por muchísimo menos dinero. Tiene sus detalles mejorables, claro. Si dejas cortinas arrastrando o cables sueltos, puede enredarse. Pero basta con hacer un barrido visual antes y todo va perfecto. En mi piso de 110 metros cuadrados, limpia el 100%. Y si no le da la batería, vuelve a la base, se recarga y reanuda justo donde lo dejó. Y ya que hablamos de funciones Pro, hablemos claro. Este modelo no tiene autovaciado ni cámaras, ni mopas giratorias que se lavan solas, como los de gama alta. Pero te digo algo, lo que hace, lo hace bien. No hace falta gastar 800 euros para tener una limpieza real. Aquí tienes una solución inteligente, eficiente y asequible. Digo yo que por algo tiene que ser el más vendido. La configuración inicial es facilísima. La app te va guiando paso a paso para crear el mapa. Puedes guardar múltiples configuraciones, definir zonas de limpieza o exclusión, programar horarios, ajustar la potencia de succión, la cantidad de agua y todo lo que necesites. Yo incluso marco mis alfombras manualmente en la app, ya que este modelo no tiene sensor de alfombra. Pero una vez configurado, reconoce todo perfectamente, aumenta la succión al pasar por la alfombra y vuelve a modo normal después. Otra cosa que valoro mucho, el robot siempre vuelve a la base. ¿Te ha pasado eso de buscar al robot por la casa porque se quedó atascado o sin batería en cualquier lado? A mí sí. Y es frustrante. Este Xiaomi no me ha fallado ni una vez en ese sentido. Siempre vuelve. Siempre cumple. Lo estoy usando desde hace semanas y sigo igual de encantado que el primer día. He leído opiniones similares. Familias con bebés, mascotas, personas que trabajan mucho y quieren que su casa esté limpia sin esfuerzo. Todos coinciden en que este robot es una ayuda real. Es simple, pero eficiente. Sencillo, pero completo. Y sobre todo, fiable. Si estás dudando entre este y otro más caro, piensa en lo que realmente necesitas. ¿Limpieza diaria efectiva? ¿Fregado real, no simbólico? ¿Control por app? ¿Autonomía suficiente para una limpieza completa sin interrupciones? El Xiaomi Robot Vacuum S20 cumple en todo eso y más. No te va a dejar tirado. En conclusión, si estás buscando un robot aspirador Xiaomi con función de fregado real, batería competente, buena navegación y gran relación calidad-precio, este es tu modelo. Es perfecto para pisos medianos, rutinas exigentes, casas con niños o mascotas. Y sí, lo volvería a comprar sin dudarlo. Ya lo sabes, no te dejes llevar solo por especificaciones técnicas o por las promesas de marketing. Escucha a quien lo ha usado.